Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke siphethe indaba ke trendayo ejikelezayo apha ku-social media, ingakumbi kubalandeli bezemidlalo. Iyatrenda le ndaba, iyajikeleza, ihlisa inyuka. Abanye batyhola ngelithi ke uBobby Motaung uthi uHugo Broos wayeke wangomnye wabaqeqeshi abafuna ukuqeqesha iKaizer Chiefs phaa ngo-2018, yazi iKaizer Chiefs ke ayakwazi ukumthatha ngesizathu ke secontract ke eyayithile, kwanyanzelwa into yokubana iKaizer Chiefs ke ingamthathi uHugo Broos. Basola ngelithi ke ezo ndaba zange zimhlale kakuhle, waye wa-end up eqhubeka ke nenzondo phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Baphulaphuli, leyo ke yinto ezula ku-social media njengoba besenditshilo ngasekuqaleni. Masingene ke thina ke ngokolethu ulwazi nangayethu indlela esiyijonga ngayo le ndaba. uHugo Broos baphulaphula sizigxininisa thina kule nto ijikeleza ku-social media apho kuthiwa wayengomnye wabaqeqesha babefuna uqeqesha iKaizer Chiefs ngo-2018, yazi iKaizer Chiefs ayakwazi ukumnikeza ke lo msebenzi. Kusho ukuthi ke ngokumfana kaHugo Broos waqala lapho kuba nenzondo against ke iqela leKaizer Chiefs ngokomlomo ke wabantu phaya ke ku-social media. Thina ke masenze kanje ke, uHugo Broos une-problem eyaziwa nguye yedwa neqela ke leKaizer Chiefs, futhi le nto ayikho malunga nee-players zeKaizer Chiefs okanye nabalandeli beKaizer Chiefs okanye ke nezikhulu zeKaizer Chiefs. Le nto kunabantu abaphembelela le nto, abakhontrola phaa uHugo Broos ngale ndlela enza ngayo. Baphulaphuli, nawuthi ngenye imini sasitshilo bakhona abantu abamququzelelayo abenza sure into yokubana bathi ke kwiKaizer Chiefs ke ungathathi nomnye umdlali, ingakumbi kwezi seziphefuma kakuhle, uze ungachungi. Kunabantu abathethayo phaa kuHugo Broos, futhi le nto mhlawumbi uHugo Broos mhla wemkapha eSouth Africa uyawuze ayithethe athi into ebefeyisene napha eMzantsi Afrika ibinzima kakhulu. Uyawuze ayithethe mhla waphuma kunyaka ozayo. Ilindeleni le nto kunyaka ozayo mhla ahlala phantsi uHugo Broos, sizawuvela indaba ngoba uyawube sezithetha engenandaba namsebenzi. Nawuthi ndanditshilo baphulaphula, le nto inenyawo lemfene kwizikhulu ezithile. Ndiqiniseke nayo unyawo lemfene, nangona nje ubungqina singenabo ncakasana, kodwa zikhona izikhulu ezithile endiqiniseke into okunoba ke zinento okwenza nale nto. Ngoba umzekelo baphulaphula, ukwazi ukuthi iplayer uyithathe uyibize igama layo eskwatini, idlale namhlanje uyibukele wena ohlele estadium, ikora amanqaku amabini be man of the match, iphinde futhi beyiyo epasela abantu abaninzi ukuze bakore kwakuloo mdlalo lowo, kuyasekuseni uyayikhupha eskwatini. Kuyasawuthatha iplay bingadlali kwaku-Orlando Pirates, eqalayo ukungeniswa eskemini uthi uyotesta yona, yiyona eperformayo. Ibuye le nto ibuyele emva, kunee-players ezingasetyenziswa i-Orlando Pirates. Umzekelo Siphombula kayo regular Orlando Pirates, ungena sekushiyeke 20 minutes, sometimes ubumdlalo uqalela kawugqibi uyaphuma. Mandithi akayo regular, akalothemba lo mqeqesho Orlando Pirates Siphombula, semfakiswa nje yintswahla yabantu, kona akalothemba kuba kamsebenzisi ncam. Osibisi bahlele ebhentshini Orlando Pirates, kodwa yaqhubeleka uyabathatha bafake eskwatini. Le nto ke baphulaphula inayo into engapha, inobuzaza, inobunzulu. Andifuni ungena kakhulu kule yokubana ke wefuna ucoach iKaizer Chiefs, andifuni ungena kakhulu kuyo. Ndifuna ungena kule ndiyibonayo, ndiyijongile into yokubana inobuzaza. Kukhona lapho isuka khona, futhi umntu ke oya kuyikhulula ikwanguHugo Broos mhla waphuma apha eSouth Africa uza kuyithetha atsho athi ke kwakusenze ku-A no B no C no D. KuKaizer Chiefs ukhona uBradley Cross, uyayidlala left back, uyaperforma kakuhle, uyadeserve ukufaka abafana. Noba kafika waqala mdlalo njengee-players ezininzi osibisi obani bathathwa bangaqaliswa mdlalo bahlaliswe ebhentshini, naye uBradley Cross uyayideserve loo nto, ngoba ukubizwa kubafana kwenza likhulu kwi-performance yeplayer. Dudu Sitshabalala udlala iigames zonke kwiKaizer Chiefs, uyadeserve ubizwa ayochotshiswa phaa ebhentshini. Brandon Peterson uyadeserve ubizwa, naye noba kadlaliswanga ukunikezwa nje laa mdlandla akwazi into yokubana ke
abe serious kakhulu, kodwa akho kwalonto ayenzayo Hugo Broos. Usafuna undixelela into yokubana kusukela kunyaka ophelileyo wayethetha iculo elinye esithi ke ii-players zeKaizer Chiefs is weak, azideserve ukubheka eskwatini. Namhlanje usathetha lo culo. Hayi baphulaphuli, inento engaphaya lento, inobuzaza, inobunzulu, futhi ke i-personal xa sithi uyijonga ngoku. Mhlawumbi ngelinye ilanga xa sephumle South Africa uza kuyicacisa uHugo Broos. Akuseyam ndodwa ke baphulaphuli, ke nani ngake ningene nitshone into yokubana niyiva njani le meko, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.